Իսրայէլի ժողովուրդը միթէ ըսենք իրանք հիմք չունէին, օրէնք չունէին, Աստուծոյ տրուած Մովսէսական օրէնքը, բոլոր պատուիրանքները կար, նրանք կառչել էին այդ բոլոր պատուիրանների վրայ, բոլոր Մովսէսական ուխտի վրայ եւ կ'ուզէին, որպեսզի այդ բոլորը պահելով փրկուեն, բայց չեն կարող պահել, սիրելիներ։ Մենք էլ գիտենք, կարդացել էք բոլորը, նորերն էլ թող տեղեկանան, որ ինչքան որ ըսենք իրանք իրանց մէջ հաշուեն, թէ ըսենք իրանք բարի մարդ են եղել, չար գործեր չեն կատարել, ուրիշի վնաս չեն տվել, մարդը սպէս է հասկանում, որ ինքը մեծամեծ մեղքեր չի գործել, ուրեմն մեղաւոր չէ։ Յիսուսը միթէ պարապ տեղը եկաւ մահանալու։ Միթէ պարապ տեղը մահացաւ, գործ կար կատարելու, նա յաւիտենական գործը կատարեց, Աստուծոյ կողմից վճռուած գործը, որ Հօր հետ միասին երկնքում, Սուրբ Հոգու հետ միասին մարդկութեան ցեղի համար որոշուած էր, որ Յիսուսը խաչուէր եւ յարութիւն առնէր։ Սիրելիներ, այ մեր հաւատքը հիմնուած է Յիսուսի խաչելութեան, մահուան եւ յարութեան վրայ։ Այդ հաւատքն է մեզի, ըսենք, արդարացնում։ Եւ այդ հաւատքով մենք պիտի ապրենք երկրի վրայ։ Այդ հաւատքով պիտի քայլենք։ Այդ հաւատքով Աստուծոյ գործերի մէջ պիտի նուիրուենք, ոչ թէ ինչ-որ մի քանի տիտղոսների համար, նոյնիսկ եթէ հրաշագործութիւնների շնորհք էլ տայ Աստուած մեզի, շատ բարեգործութիւնների շնորհ էլ տայ, դրանք չեն, որ մեզի պիտի փրկեն, դրանք հետեւանք են մեր Տէր Աստծու եւ մեր մէջ ունեցած կապի պտուղներն են, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Ես կ'ուզեմ այս մասին մենք հասկնանք։ Մեր գործերից չէ, որ պիտի փրկուենք, հաւատքից է, Յիսուս Քրիստոսի վրայ եղած հաւատքից է։